Tommy! Tommy, hvað þið gera hann inni? Ég að lyfta! Damn it, Hugi! You're a damn good cop! But I'm gonna need your gun! And your badge! Hvar ég? Það skiptir ekki máli hvað þú ert, heldur hvað þú veist. Gaurar, vil ég vita um hvað þú skýta? Þú verður að gera þetta, þú ert svo eini sem getur þetta. Nei, ekki eftir slysið. Björgi, þú ert til útvaldi. Nei, ekki eftir slysið. Þú brugðist mér í síðasta sinn. Inn í MH, segðu mér hvar hann er! Fjandinn hafi það, ég veit ekki hvar hann er! Hvað meinar að kleypa svartavíri? Þeir eru allir svartir! Ég er að vera á gaman fyrir það skýt. Berju ég! Hvað er það að vera ég? Hjáttir hafi það, þú getur þetta ekki einn.